Inkciyo eNkondlo. Make sithethe ngalo mcimbi. Kulindeleke into yoba ke mhlambi wenzeke nini lo mcimbi? Bhuti wam, ngefona nge-5 ka-August sobe silontsha Inkciyo phaa komkhulu eMaqwathini. Kulindeleke ke bhuti wam into yoba kubekho abantu from iindawo zonke around the Eastern Cape and also nangaphandle koma-KZN. Bhuti wam, ilontshe yoqala ngefo iintombi ziyafika phaa komkhulu. Siye sithi ngentombi ingase zifike kwaphaa emalanga ukuba ilanga liyakhawuleza ukutshona. And then ngefo njalo ebusuku bafike batye idina. Emva kwedina bese kuhlalwa ke ngopha komkhulu kuzokwenziwa laa nto ithi yi-camp. Bazocaciselwa ngezinto abazohlangabezana nazo njengoba bezintombi. Kuye kuhambe bafundiswe nangendlela yoba baphendula njani ebafaneni xa bexhaswa. Bafundiswe nangendlela yokokubana baziphatha njani na nangendlela yoba baresponda njani na kwii-changes ezenzekayo apha emizimbeni yabo njengoba bekhula nje bezezintombi. Khumbula kaloku abantu bahlala nabantu nasezikolweni nasemisebenzini bahlala nabantu. Ewe, zikhona neentombi eziphangelayo phaa. So abanye bahlala nabantu emisebenzini, abanye bahlala nabantu kwiindawo nasekuhlaleni nasezikolweni. So it's very important to bakwazi uba indlela yoziphendulela nasebantwini uba ibe njani na. That is abafana xa bebaplita okanye mandithi xa bebaxhasa. Enkosi bhuti. Okay. Sithetha nge-age engakanani apha kumantombi? Intombi ibhuti ziqala phaa ku-age of 7 for indebe edibisene camp, but intombi uhlolwa yona iqala at the age of 5 years. From 7 for ubheke ekhempini up to ke abanye bafika nako-8 years, but currently intombi endiyaziyo mna endala she is 38 and then nguThandeka. I think ukhona nako-TikTok. Uzoba khona naye phangalamini. So iba ziintombi ages ngee-ages. It's going to be a very nice event. Zithini injongo zenu njengoba ke mhlambi ngomnye wabaququzeleli walo msitho? Zithini injongo zenu? Injongo zethu bhuti into okokubana itsho u-hashtag wethu uthi qoqosha ntombi konakele. Qoqosha ubuntombi bakho ntombi konakele. Sithi away with ilantuza i-HIV nento yoba amantombazana ayekumitha emancinci and also amantombazana angasebenzisi iziyobisi at the age ezisezantsi even nakwephezulu. And also nendlela lena yoziphatha nanto yoba abantwana bakwazi amasiko wabo plus bakhule bekwazi indlela yokuziphatha njengabantwana abangamantombazana. And also sibuyisa nesidima somntana oyintombi. That is, we are bringing back the dignity of a girl child. Enkosi bhuti. Okay, khandidibanisele nje le mibuzo yomibini. Ngobani izithethi eziphambili eza kube zikhona kumsitho lo? Okwesibini, aba bantwana abangamantombi emva kwayo yonke le into naxa sele bebuya ke emlanjeni baza kufumana ntoni? Okay, isithethi bhuti phaa esizoba naso nguPremier. uPremier of the Eastern Cape has confirmed that uzoba khona kule event. Uzoba nguye ispeaker, isithethi sethu sembeko. And then abantwana xa bebuya emlanjeni bhuti ngo-5 o'clock in terms bohlanjwa emlanjeni bayozihlamba emlanjeni, umntu ofika ahlamba emlanjeni. After that bahlolwe. Uhlolwa kwabo bazoba ngumngcelele sebenxibe neentsimbi zabo ke ngokubheka phaa komkhulu. Bazofike phayana bahlale phaa phambi kwenkundla. Amakomkhulu azobe ehleli phathe enqwadalala phaa. Then iintombi ezi zitsho ziguqe phambi kwenkosi ukunikeza imbeko. And then koko kutsho amazwi obulumko phezu kweentloko zabo. Nento yokokubana emveni koko banikwe nenkomo. Inkomo yinkomo ebonakalisa into yoba yi-present. Ndingathi into yoba ba-appreciathwa le nto abezigcinile bangaka. Inkomo funeka ibe lithokazi. Ithokazi lenkomo ke yinkomo eli-virgin. And then koko bayoxhelwa inkomo bayitye bona noonomehlo. Oonomehlo ngabamama ke bahlolayo bajonga abantwana. Emveni koko kuhanjwe ke ngobhuti wam kuyiwe ententeni ibe ngumnyhadala abantwana banikwe izetifiketi. Wonke umntana ofumaniseka uba uyawufumaniseka uyintombi nto. Wow. Enkosi. Okay, sisiphumeza masiye kwiindaba zentsimbi yehlanu ngokukhawulezileyo nje qabaqaba. Hlaba ikhwelo kubantwana abangamantombazana obabizayo ufuna bangenele inkciyo le. Hayi, ikhwelo lityala mntakatata. Wonke umntana oyintombazana funeke abe ephaa. Futhi ke ngoku uzotsho ubona izinto ezizamehlo. Abanye bathi sidla ngoyibona eTV-ni le nto, but ke ngosobe siyibona face to face ke ngoku lena. Hayi mntakatata, ikhwelo lityala, abantwana babaye phaa. Kuzoba mandi, kuzawutyiwa, bazawutya abantwana. Akho mntana ongazutya phaa uzomke esithi kangatye phaa kulaa mzi. Kuyatyiwa emaqwatheni. Amaqwatha ayikho kwale nto mane kuthiwa amaqwatha ayavima.
Camagu bhuti wam. Amaku sisiphumeza mhlawumbi nam ndawukhawuleze ndifike siya kwiindaba zentsimbi yesihlanu. Enkosi bhuti.